Fan 'e jûn spylje we de foarstelling Sân deroer. It is de bedoeling dat de paupers hjir in prachtige foarstelling fan meitsje. Sân deroer, dat stiet foaral foar it feit dat wy minsken in grutte bende meitsje fan dizze wrâld en ferfolgens de oare kant útsjen of oaren de skuld jaan. Wat my betreft leit oer alles fan dy en my wol in meter sân. En dêr wer in meter boppe-op. It tema wêr't it stik oer giet, ja, dat komt letterlik ek werom yn de lokaasje, omdat dit in jiskepôle is. En de jiskepôle is it voormalig vuilstort, sis mar. Deze jiskepôle is eigenlijk de metafoar foar de hiele foarstelling en foar it hanneljen wat wy dogge. As ik hjir allinne bin en dit is myn lân, ja, dan is it myn skuld net. Ha wol yn de gaten datst my sitst te beloeren. En jim moat my helpe. Want sa kin it net langer, hè? Sjoch, ik ha dat bern. Janke, janke en nochris janke. Hjir, en hâld no dyn bek! Ast hjir dan spylje meist mei dy loften en de sinne en de lûden fan kikkerts en alles derby, dat is in kadootsje. Ja, we binne mei syn allen, it wurdt ien famylje hast. Ja, je, ja, it is machtich. Druk op start. Hé, lekkere fint. Sitst al klear? Ik ha it net dien. Ik wist it net. Hey, Ik hoop dat se in hiele moaie jûn ha. Dat se tinke fan, goh, we ha lake, mar der sit toch ek in boadskip yn. En we dogge der allegear oan mei. Ik ha neat. Hoe neat? Grutste hûzen hie ik, auto's, boaten, fierste fakânsjes. Letter smiet ik it gewoan fuort omdat der wat nijs kaam. Dêrom wurdt dy bult wer mar grutter. Het was humoristisch. Je snapt precies waar het over ging. Ik raakte gewoon ontroerd door. Ja. Dan ha je toch wol mei sokke stikken ek, dat ik dan tink fan ja, ferdorie, dat is wol wier.